Hola mis acoteras y acoteros, sean bienvenidos una vez más a tu canal Aco Creaciones. Mi nombre es Katherine por si no me conoces y el día de hoy te voy a enseñar a hacer este corazón con técnica de amigurumi. Y los materiales que vas a necesitar es una lana roja, una aguja 4.5 milímetros, una tijera y algodón sintético o también algunos restos de material que les haya quedado, que es lo que vamos a utilizar nosotras. Así que no perdamos más tiempo y vamos con el tutorial. Lo primero que vamos a hacer es nuestro círculo mágico, ¿sí? Si no sabes, pues aquí en el canal de YouTube te dejé un video explicativo de cómo se hace este punto. Y en esta primera vuelta vamos a hacer 6 puntos bajos dentro del círculo mágico o del aro mágico. 1, 2. Recuerda que si no sabes hacer este punto, también te hemos dejado aquí en el canal de YouTube un video explicativo de este punto. 5 y 6. Cerramos nuestro círculo mágico. Y ahora vamos a hacer un punto raso o un punto enano para cerrar esta vuelta. Ahora vamos a hacer 2 puntos bajos en cada punto bajo que habíamos realizado anteriormente, es decir que serían 12, ¿sí? Entonces comenzamos. Uno, 2. Vamos al siguiente. 3, 4. En el siguiente 5, 6. El otro 7, 8. En el otro 9, 10. Y por último 11 y 12. Ahora hacemos un punto raso, ¿ok? Aquí. Si a ustedes se les complica un poco en ver cuál fue este último punto en donde están haciendo el punto raso, pueden utilizar otro hilito, o si tienen un marcador, pues bien, un marcador de punto, ¿ok? No un marcador de tinta. Yo voy a usar este, que es el que tengo a la mano, pero ustedes pueden utilizar otro de otro color, ¿verdad? Y una aguja muchísimo más pequeña me va a ayudar para, en este último punto, meter la aguja, ¿sí? Y poner este hilito. Y de esa manera yo sé que ese es mi último punto, en donde voy a hacer el punto raso. En esta tercera vuelta vamos a hacer en este punto un punto bajo, ¿sí?
En el siguiente punto vamos a hacer 2 puntos bajos. Esto significa que estamos aumentando 1. Aquí llevamos 3. En el siguiente hacemos un punto bajo, 4. Vamos al otro punto y hacemos un aumento, 5. En ese mismo punto hacemos el número 6. En el otro, 7. Hasta llegar a 18, ¿ok? Vamos al siguiente punto. 8, 9. El siguiente, 1 solo. 10. El siguiente, 11, 12. El siguiente, 13. El otro, 14, 15. Vamos al otro, 16. Y por último, 17 y 18. Y si se fijan, aquí está nuestro hilito para hacer el punto raso. Y lo sacamos. Y nos vamos a ayudar con la otra aguja. Listo. En la vuelta 4 vamos a hacer un punto bajo en cada punto, es decir que serán 18. Uno, dieciocho y mi punto raso aquí. ¿Va? ¿Sí? Sacamos este hilito y volvemos a marcar en la vuelta 5. Hacemos exactamente lo mismo, que serán 18 puntos. Uno, siete, 18 y nuestro punto raso. Bien, sacamos este hilito y a mí me gusta cerrar con 2 puntos rasos, es decir, hice un punto raso y estoy haciendo otro punto. Y ahora voy a cortar este hilito, ¿sí? Ahí lo ven. Y más o menos les va a quedar esto así. Que ya tenemos parte de uno de nuestros corazoncitos. Ahora vamos a hacer lo mismo para el otro lado. Es exactamente lo mismo. Entonces nos vemos cuando tengamos ese segundo lado del corazón. Ok, mi acotera y acotero,
Aquí está la segunda parte y esta no la voy a cortar. Si la cortaste no hay ningún problema, pues lo que vas a hacer es unir estas dos partes con el hilo y haces un punto raso y ya está. Lo mismo que vamos a hacer nosotros, solo que bueno, lo vas a hacer con el hilo aparte, ¿no? Aquí vamos a hacer es un punto raso y los vamos a pegar. Miren, les voy a mostrar. Vamos a buscar donde hicimos nuestros puntos rasos, ¿sí? Que es todo esta hilera. Nos vamos a guiar, bueno, por el nudo que habíamos realizado anteriormente. Por ahí vamos a meter nuestra aguja y ahora vamos a hacer este punto raso. ¿Sí ven? Y ahora vamos a hacer 36 puntos bajos, ¿sí? Que son los 18 de este lado y los 18 de este otro lado. Hay que fijarnos muy bien cuál es el punto que viene seguido de ese punto raso que habíamos realizado antes. ¿Sí ven? ¿Cuál es mi punto? Este. Entonces, por ahí nos vamos a meter. Ponemos de lado este hilito y agarramos obviamente el más largo. Y vamos a hacer puntos bajos. Vamos a hacer puntos bajos. Uno en cada punto. Esta es nuestra vuelta número 6. Ahora vamos para la séptima vuelta, donde vamos a hacer un punto bajo en cada punto que habíamos realizado antes. En mi caso, pues no fueron 36 puntos lo que hice, sino un poco más. Supongo que me metí en otros huequitos. Sin embargo, esto no va a afectar como tal el diseño del corazón. Entonces, en la séptima vuelta vamos a hacer un punto bajo en cada punto que habíamos realizado anteriormente. Ahora, en nuestra octava vuelta, vamos a hacer 4 puntos y una disminución. Y eso se ve de la siguiente manera.
1, vamos al siguiente punto, 2, vamos al otro punto, 3, vamos al otro punto, 4. La disminución la hacemos dejando un punto bajo de por medio, sin hacer, ¿sí? Nos metemos en el siguiente y hacemos nuestro punto bajo. ¿Sí lo ven? Entonces ya llevamos 1, 2, 3, 4, la disminución. Vendría este, pero voy al siguiente y hago mi punto bajo. Llevo 1, 2, 3 y 4. Dejamos uno de por medio y así hasta completar esta vuelta. En esta novena vuelta va a ser un punto bajo en cada punto. Aquí no van a haber disminuciones. Ahora en esta vuelta número 10 vamos a hacer 3 puntos bajos y una disminución. 1, 2, 3 y ahora vamos a dejar un punto sin hacer, vamos al siguiente y ese va a ser nuestro 1 y ahí estamos haciendo nuestra disminución, ¿ok? Entonces tenemos 1, 2, 3, dejamos un punto sin hacer, vamos al otro y hacemos nuestro punto hasta terminar esta vuelta. Ahora viene nuestra vuelta número 11 y aquí vamos a hacer un punto bajo en cada punto que habíamos realizado antes, sin hacer disminuciones.
En la vuelta número 12 vamos a hacer 2 puntos bajos y una disminución, que se verá de la siguiente manera. 1, 2, dejamos un punto, vamos al siguiente y hacemos nuestro punto bajo, y ese va a ser nuestro 1, nuestro 2, la disminución, y ese es nuestro 1, y así hasta culminar esta vuelta. En esta vuelta número 13 vamos a hacer un punto bajo en cada uno. En esta vuelta 14 vamos a hacer un punto bajo y una disminución, que se ve de la siguiente manera. Hacemos este punto y en el siguiente lo vamos a dejar libre y nos vamos al siguiente. Ahí metemos nuestra aguja y hacemos nuestro punto bajo. Igualmente, ya ese sería nuestro 1, dejamos este de por medio y hacemos nuestro punto bajo. Y así ya tenemos nuestro circulito, nuestro corazón, y es la oportunidad de meterle el relleno. Ustedes pueden utilizar algodón sintético. En nuestro caso, como este corazón va a ser nuestro, lo vamos a rellenar con retazos que nos han quedado de otros proyectos. ¿Ven? Y lo vamos a meter por aquí. Que quede bastante gordito para que ustedes, cuando terminen de hacer las últimas vueltas, pues tengan espacio para el piquito de abajo, ¿no? Ahora vamos a hacer un punto bajo en cada punto bajo que habíamos realizado anteriormente. En la vuelta 16 vamos a hacer igualmente una disminución, ¿ok? Entonces nos vamos a saltar este punto, hacemos disminución, nos saltamos este punto y vamos a este otro y hacemos nuestro punto bajo, igual aquí. Y aquí.
Ahora lo que puedes hacer es que con una aguja lanera cierras este huequito, o si no tienes una, yo en este caso no tengo una a la mano, entonces yo hago lo siguiente: un punto raso atravesando los puntos, hago otro punto raso y voy a cortar un poquito largo porque quiero hacerle un detallito al final, ¿sí? Y acomodamos ese piquito con el relleno que ya habíamos realizado antes. Y así queda nuestro corazón con técnica de amigurumi. Ustedes pueden, como les dije, colocarle el relleno de algodón sintético, pero en nuestro caso quisimos pues reutilizar material que nos había sobrado en otros proyectos. Y esto es todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado, y si fue así, pues dale like, coméntanos y acuérdate de suscribirte si aún no lo has hecho. Nos vemos en un próximo video. Un besito grande. Chao.